Lapen ke ha Singhason anglong, haladak abang ke Adani aphansi ser, koila, engine, haladak kapiphur, non kapiphur lok lo haladak keklem. Lasonsi, lapen Greenko lo Adani lo, lapen ke ladak Dima Hasao ke lake Umrongso, Umrongso anta Karbi atum adim saise lo, Karbi alongri saise lo, dak ta Karbi atum si kedo. Lapen ke dak West Arunachal konat nat lone, hala Harlong kelo kapiphur kadokave anta klemlam. Lapen non koila kapiphur, lapen ason ason, Harlong kapiphur, Sangti kapiphur, akam an laso a-corporate atum aphan si pilap lo. Akun do-ojilang pusi pu, netum karjulong kachini ante. Do-ojilang, non ke dochot abang kali, non ke 15 lone 20 malom mane dolo. La-an sose do-ojilang pusi netum karjulong. Tangte lahai kadokave kekhangji aphan kopi si klem nangpo? Lahai kekhangji pulote, alanglitum aphan non pen ta pulo, alanglitum aphan lo poisa papecholo kedi, un-an poisa papecholo, lapen amek langno akam papeklemlo kedi, halahei pensi, corruption pensi, alanglitum aphan mo pen kokreilo kedi, alanglitum aphan kokrei, election hai bomlote alanglitum aphan kokrei bompo. Lasi election paperedet ansi ilitum hala kekrokrei atum aphan terek plot ansi ilitum alongle jok unji. Lasi laso kekhangji aphan si nanglitum kita. Oi, lasi la election haivek nangji la. APHLC atum haivek vete ilitum alongri, Karbi alongri ke avedet khangjangpo. Dima Hasao ta avedetpo. Choro iklo, lasi.